Kedam tangan ingkan arni ni pai ke thom arni pen Manipur state along keso hini angbong kacharbo pena jok ki ongdung adai ka betum apran kedam nang pen danglok hemrit kana hok thidungan pinlo. Bangso jok non pu anta Manipur havar along abangke monsam ki thir thip amatsi avidetlo. Lason si kedam tang thereponi pai kreke thom arni le thot satame United National Liberation Front P a okchum pran asong along RD ke doklong mate kenang sotna abang pu bang hini aphan nep ingnang pon cheklo. Bangso kiri ka kuroga saiki denga hut Manipur Raikom saiki National Investigation Agency lapen Central Reserve Police Force atum chelang si kiri tarle pasai deng pon lo pusi thereponi pai kreke thom arni birta pangda pon. Raikom saiki ari deng kaching nang chega bang pulake UNLFP Army Chief Thokchom Thoibal apen UNLFP along INT along kithenai anparta Lieutenant Colonel Laimayum ingba atumsi Raikom saiki lapen armu okso tum kiri tarle pahut chingnang dun cheklo. Thoiba phan kinep kangnang long chek along kacherab dun mate birta nang kapachini pon theka bang pho phan tangka nong e pipajor pon popusi the National Investigation Agency Thihek pen NIA asai hempen pangdak pon. News report KTV News.